Thungan zom dingin ah Siamah Don Lian sam nuam hang. Siamah Don Lian in ah ama i theihna pan mate, ama i tuahkhak hi zongin, pupate i tuahkhakte takthu sung pan hi zongin ah, i ei Zomite in ah bangzah ta mate i gam i mual tung mate i dih hiam cih leh, i dan a galdona pen maw, tua pan a om hi lo a, nidang a zong om ahihna mate, tua lam sang ama i ngaihsutnate, ama i theihnate hong hawmsawn ding hi. Ina, Siamah Don Lian zahtakna tawh hun pia hi hang ei. Lungdam ei, kei ka minpi Don Ngaih Lian. Tun tu laitakin ah US gam Ohio State Columbus khuapi ah om ung. Ina, pute piantet a pai uh kum 100 a cin ciangin ah makaite in ah mualsuang bawl ni ci-in ah, kei mualsuang pen ka ukna mi kei, laibu bawl ning ci-in ah piantet gamah maw, ka tanu tawh US panin ah piantet gamah pai in ah pute nasepna mun teng, han teng va en in ah laibu khat pen 2019 in ah laibu khat hong suak. In tuhun tu laitakin ah Kawl lai in kitei khin, Mang lai in kitei khin in ah, a sawt lo in zong Dr. Cin Sian Khai huhna ngen ing in ah, German lai in ah let ding zong pen vaihawm ing. In Kawl lai Mang laite ready hi ta leh, i mi i sate gal taitai ahih manin ah, tua hun sungin ah bawl nuam lo in ah a ngakngak hing, gal veng leh a cici hing. Maw, in ah kei a pen tuni in ah i thulu pen zai mahmah ahi hangin ah, galdona thu hong gen ning in ah, den in ah Dr. Pau in ah, ken Khamtung ciang bek, Chin State ciang bek pen i gam ka sak leh na hi lo. Dr. Pau in ah Zomia a cih pen ci, koi teng huam hiam cih leh Southeast Asia zong huam, East Asia zong huam, Central Asia zong huam in ah, South Asia zong huam mawk hi. I gam, Zomite, Zomia pen i gam zai mahmah hi cih tuni a thakin thei ing, ka lungdam, Dr. Pau tungah zong lungdam mahmah ing. In ah kei gen nop bulpi pen kithutuahna maw. Pu Kam Hau hun lai in ah, 1860 kim khawng hi dei ve tua hun lai. Meiteite in ah hong simsuk in ah, Zogam khempeuh la nuam maw. Tedim innpi nu i mel bang pen mel hoih mahmah. In ah, Tedim innpi nu mahmah zong, a mel hoih mahmah zong a, a Zogam a luah nuam uh hi tuak mawk e, Zomi numeite mel hoih cih pen tua panin ah theikhia ing. In ah, Meiteite hiam tawi, a hiam uh hoih lo mahmah hi ve. Amau an guai dih lang pua, tua mei be i cih bevom pen a ci ding a zong pua hi ve, amau a vek a la nuam e, khaituh pah ding a ci uh e. Tua i bevom, mei be i cih cihte pen Meitei be pan hi ve, Meiteite hong puak hi ve. In tua zan khat zong tam kha lo a, Meiteite pen kinot kik hi ve maw. I hiam pen, i letnet pen a hoih hi peuhmah lo, bang hang, kithutuahna hang hi ve. Meitei gal i zawhna pen maw, zan khat zong tam kha lo, Meiteite. Amau i gal hiam khempeuh kingah kha lai maw, a khaici teng uh kingah kha lai. Tua khit a sawt lo a, 1917 ciang a Pu Hau Cin Khup hun ciang a, Mangkangte in ah ei hong uk khin. Pu Hau Cin Khup tawh zong Thangmual ah kiciamna, Zogam makai teng le Mangkangte kiciamna bawl in tua pen 1891 June kha 23 e, the Fourth White Pledge maw, Thangmual thukimna. Tua i bawl khit, Zomite pen kamciam a pel lote, Mangkangte tawh kiciam khin ahih manin ah, galpi khatna ah gal huh dih a kisap ciang a, Zogam ah mi 1000 hong sap uh ciang a, kuamah ut lo a hiang a, Pu Hau Cin Khup le makai teng maw, Sihzang makai, Sukte makai, Kamhau makai teng na thukim khin maw. Huhna a kisap le Mangkangte na i huh dih, en amau huh dih cia, sasi tawh maw, sialsi tawh kiciamna nei khin ahih manin ah, 1917 January pan maw, 1918 in hong tun kik dong uh pen November kha khawng a hong tung kik gai uh ei. In kum nih phial pen Piantit gamah, amah January kha galkap kisin in tua pana a kipaisuak pen Piantit pai mah a kiseh ei ve. Kum nih phial mah hi. Bang hang? Zomite pen ciampel lo, i kiciamna tawh, Mangkangte tawh i kiciamna omsa mah banga galpi khatna a va huh i ve. Galpi khatna huh, Germany te zong va zo takpi mah i ve maw. In tua sungah thupiang teng zong pen ka laibu sungah om in a, a sawt lo in zong thuat in cin kei cih nopna ah Pu Kam Hau hun lai i gualzawhna pen bang hang kithutuahna maw. Ina Pu Hau Cin Khup hun ah i gualzawhna bang kithutuak. Japan gal hong tung leuleu 1945 Japan galpi nihna maw. Ina Chin State bangah ei a bek hong nawk ei ve. Tedim, Imphal, Nagaland maw. Galpi nihna a thuak pen ei lamteng hi deuh ei ve. Tua hun lai in zong Zomite kithutuak taka a na do khawmte hi na kiminthang mahmah ei ve. Tua galhang maw, galhang tua ka pate pawl bang BGM cina, Burma Gallantry Medal cina, galhang pawi a ngah uh ei ve. In tua khit ciang, a neng, cini, tun tua, cini, tua, tu laitaka i tawlai hi. Hih hunah, bang hangin ah, hih zahta zekai hiam cih leh, kithutuak lo. Hi lel. Ei thautawi nam nih pha, ei le ei kido, ei le ei kithat, Zomi le Zomi kithat. Zomi le Zomi i kithah laiteng pen kigualzo ngei lo dei. Tua ahih manin ah i pu i pate kithutuahna tawh gual a na zawh mah bangun ah, gal a na zawh mah bangun, tu hun ah i galdona i zawh nop leh bang kul a hiam cih leh kithutuahna kisam. Zopaunak ah bang om hiam cih leh nupa kilungtuak maw. Khua khat in zo lo, khua khat kilungtuak, khua kua in zo lo ci ahih manin ah, thautawite ei le ei kido lo dingin ah, i gal ahi, maw, i gal ahi, bongyan tu i gal ahi pen i dawh kul. Tua ahih manin ei le ei kikhenkhen nawn lo in ah, hih mun panin ah, Zomia sungah a kihel khempeuh i kipumkhat nadingin ah, Jesu min tawh hong thum nuam ing. Ka lungdam, Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Amen. Lungdam mahmah ei. Tha zong ngah mahmah, tha ngah mahmah hang ei. In, kipumkhatna mah in mate, i tangthu hoih tampi tak om hi in ah, tua i tangthu hoihte pen, tu laitaka i nawk, i gal lian penpen, i gam pan mate, i hawlkhiat zawh nading mah in ah, tua mah, a hoihsa maw, i neihsa, kipumkhatnate, a thakin ah, hanciam ni inla, lo suaksak kik ni cih ken zong ka thangahna hong gen nuam ing. In tun a ban a pai ni in ah, Doctor Peter Suante mate, amah sam hi ni. In amah pen, i tena lo tom lo khat i kigen mah bangin ah, education lamah mate, mah bang hi in ah, aman, hih i Zomite sungah mate, Zomi a, ci a, mualtung mite, huam sung pan hi zongin amah i muhnate mate, tua hong gen nading, amah hun a piak hi ni. Ok. Lungdam ei, denga, Doctor Paute, Pa Thawngte, Sama Don Liante zong in ah, nai ciang U Lun Kham zong kei mai ang pai ding hiam ci in ah, tua in ah, amah lam mel lo i le in ah. In ah, education pen, ei i theih ding a bel. I dang a i pu i pate i education, tampi tak pen bel record bel hong om lo in ah. Ei sunga record i neih sunsun pen i ngeina sunga, la tawh, thu le late tampi tak pen la tawh kiciamteh in ah. Ahi hang tua nangawn tua pen, tampi tak, pite, pute, i naute pat ta, khangthakte pat ta, cih tua education sector tawh kisai a maw. Record pen bel tawm mahmah ci ni. Tawm mahmah hi in ah, Colonial, i British colonial le tua ciangah British tua ciangah independent la ci mai ni. Tua kikal ah tawm bek i ngen suk leng in ah ei kual teng, ei ngam teng ah pen. In ah pen colonial tua khin ah, a hiang ah, ei tua teng ah tehkak leng pen British colonial sungah pen bang om hiam cih leh pen i writing khong khangsak ci ni maw, writing khong khangsak, in ah i curriculum khong khangsak ci ni. Tua khat hong om ci ni. In ah i British colonial sungah pen in ah khangsak in ah. A hiang tua teng khempeuh, na khempeuh pen colonial tungah hoih ka cih nai lo ding ciang ang na hat kik ning in ah. Tua in ah British colonial sungah pen education lam tak sector tua i leng bang school ai zong tua khong zong ei i Zolai chang cih khong pan kipan kinei to ci ni maw, tua ciang curriculum hi kinei to, tua ciang ah print media kinei to ci ni, print media kinei to ci ni. Tua hi in ah British colonial sungah pen tua. A hiang ah independent hi in ah Kawlte tawh lung i na khat ciang ah pen bang hiam cih leh pen tua i neihsa nangawn print media te nangawn pen suppress kithuak kha maw. Suppress kithuak kha. In ah i Zolai sin ding tua British colonial sungah te nangawn zong pen bang ci dia, i hong ki restrict ci mai ni maw, restrict, ban, pawlkhat ten ban ci nuam in ci na hiang, themcik man khin lo in ah restrict ci ni, hong restrict ci ni na, hong kham pian ci ni maw, kham ci ciang ah Manglai ah themcik kibang tak khin lo i ciang ah, tua in ah hong kham, hong dal pian ci ni, dal pian in ah. Tua hi in ah, tua dan pian om in ah, ana, tua tegel kal la ei pau le lai ta in cin en la pen. I British sung hun lai a pen ei pen i linguistic tawh kisai, i writing tawh kisai pen standardization le modernization kipai thei em. Standardization le modernization kipai in ah. A hiang ah, i Kawlte tawh bel Pawl ngam i bawl zawh pen, i pau i lai i ngeinate pen, tua teng khempeuh pen a vek a bang cia suppress thuak kha ci ni, hi bang cia phineih bang cia thuak kha in ah, i pau i lai teng khempeuh pen tua standardization, modernization kum 70 sung bang kibawl zo lo. Kibawl zo lo. A om sunsun pen Christian sector pan a ci mai, maw, Christian sector pan a hong om sunsun pawlkhat hong hi ding in ah. Tua hang zong a, tua ciang a a om sunsun te ei tua hi bang hi leh pen tun ei Burma lam ei lo bel, Lamka lam a bang bel, Paite te bang thahat kik mahmah kik ci ni maw, Paite te thahat kik mahmah kik. In ah, tua pen i suppress i thuak kha hang e, siang en lang tua hun, kum 70 bang pen ei pen cultural linguistic genocide ci mai maw, tua dan khat dektak pen suppress thuak kha e pen. Cultural linguistic na. Tua in ah tua pen British le na khat kikal i education a sector uam pi a ci mai ni maw, i etna ci ni. Tua in ah tua pen, tuate pen, ei pen tua revolution ci na, revive ci mai maw, i light sawm i pen, i light sawm maw, light sawm revolute. In ah tua resist kibawl. In ah tutung a pen opportunity a kimu ci ni, tutung 2021 a khangnote, hong na khat nang suppress na bangte, tua ciang a mipi bup in ah hi central, Kawl kumpi central na khat pen, tua pen en opportunity khat a kimu in ah. Hi pen, i right, i pianpih ngeina hi, i na khatte, i pau i laite, bangte, i na khat na ding a, i opportunity hong piang thei ding lampi khat a kimu ci ni maw. In ah, tua pen na tampi tak om ci ni, ei mi sungah pen, thu khan piang le pen, buaina pen, tua buaina a mu om in ah, a hiang buaina pen, opportunity a zong a mu om ci mai ni maw. Tua in ah, ei pen tua, revolution tua, Kawlngam bup mipi in ah, hi ci a, a na khat laitak a pen, ei pen, hi pen, ei tung a kum 70 bang suppress i thuak khak na teng, heng khempeuh na khat in ah. Tua pen, i deng a i ci ci mah bang a, pawlkhatte in ah, tua pen buaina ciang a mu ten bel tua pen, party vai sa mai di ci ni. A hiang a tua party vai hi val a en leng pen kum 70 val i suppress i thuak khate, no bang hun ciang in ah, revive, revolute hi sawm maw, revive hi revolute sawm, no bang ciang khlem sawm maw, bang ciang khlem kik sawm. Tua khangno hi a ta kipek hi a ta ciang a, i mipil misiam tampi tak CDM lo in ah, hi mipil misiam teng khempeuh en koi cia kaikhawm thei ding. Tua pen opportunity pi khat e, i nasep nading, zanria bang cia mechanism khat ei, na khat vre, kipan ding hi le tua pen. Ite resource a lianpi, tampi tak e, resource. A baih lo e, ei le ei a panna khat ding. Tua teng khempeuh pen, in ah tua pen opportunity pi khat ci ni. In ah i right na khat na. A hiang a school system pen, colonial khat pan a, a tamzaw pen, bang hiam cih leh pen, amah i hong pai limlim a education system hong pai a pen bang hiam cih leh pen ei self realization ci dia, ei i bang ci dia, i hih theihna, mi khat i hih zawhnate a hoih thei pen a nacha panpih panta in a, tua ciang a tua naupangte mi khat pen ama i bang ci a potential bang ci dia, a sep theih nading skill tampi tak a nguan cih hi lo in a. Education hong kipat a, colonial te in a, ahi zong British te hong pat a pen bang hiam cih leh pen, amau colonial yandia sungah, amau i system sungah, amau i yandia hi colonial mechanism sungah nasem thei ding, amau i zia le amau i pau le amau i na a thei thei ding, the colonial subject a bawlna. Maw, amau i sawltak a zat theih ding, mi amau i khutnuai ah nasem thei ding, amau i pau a pau thei, lai a ngelh thei, tua ciang a amau i zia le tawng a thei a tel, tuate a na khat a muithokna bang ci a, a suak, hong suak khek nading a, a bawl ngai pen. Ina schooling pen hong kipan a tua, ei Kawlgam bang pen tua hong kipan khit a mahmah ci ni. Ina tua ei self actualization le ei liberation a ding a hong kipan luai lo. Ina education pen ei, ina tua ina Zogam ah pen tun pen i han ei ina khat kik mahmah ding pen education khong bang khong i ngen ciang a pen a tua dan khat i tekah i ngaihsut phat mahmah ding kisam maw. Ina a hiang a tuate pen a ngen hong ol leuleu, a ngen hong baih mahmah leuleu. A ngen hong baih mahmah leuleu ina nunga, i tun nung deuh mah zong Zolai tua Zolai simbu, Khup Topa i Zolai simbu pen tun hanciam a revision kibawl ai ve. Tua pen pawlkhatte bang pen lawp lo liang ina a patna pan, bang ci a vek a laih khin ding ci kei ina, a ngen pen hong ol. A hiang a, a baih lona pen na mun, na lianpi nih om ina, ei mite a tamzaw pen, mihingte a tamzaw pen, khat pen a nawngkai mahmah, khat pen collective illusion. Ina collective illusion ka cih ciang a, i upna khat pen paikhiak pak lo ina tua pen a man ding mah sasa lai ci ni. Gentehna bang a, tenga school system pen ei a ding hamphatna hong pia taktak hiam cih zong tampi tak a omna sungah gentehna ina ka ngen ngen theih pawlkhat tena ei kei ka, dat bia hong ci mai ni maw, dat bia hong khat ngen ning ina. Ina i mi 100 tan lang kahto Kawlgam ah cin maw, tan lang kahto i leh tua pana, lower secondary school a kah pen mi 95 ci mai ni. Ci mai maw, 95. Tua pana, lower secondary school, upper secondary school a kahto pen mi 80 ci ni maw. Tua mi 80 pana Zogam i tan 10 ong ya khai nung tuat leu pen 15%. Tua tuat leu cin 80 i 15% le mi 12 khawng bek. Mi 100 pana mi 12 khawng bek tua tan 10 ong lai. Tua le tua tan 10 ong teng khempeuh buai hong ngah hong kah ci ni. Mi buai ngah a ta, a buai ngah taktak uh tawh pilna, bang ci a nasepna a tep mui wan ciang ci mah ne kivakna a zong thei mi bangzah om hiam maw. Tua pen statistic ai pen i proof a ci mai ni, proof. Mi 12 tan 10 ong lak pana mi nih zongin amau i buai ngah tawh Kawlgam ah pen na khat lo ei ve. Bang ci dia i skill nei zo taktak lo. A hiang pen tua pen ahi ding, bang ci a hoih taka ki analyze na tua system pi mah pen kibia bia, kibia bia le letmat ngah tua tan 10 ong letmat peuh kikukuai kei a hiang a taktak kine thei lo ci ni. Kine thei lo bang ci a vak thei lo. Buai letmat peuh hong kidiang khan na. Tua ina hih pen collective mihingte i, tua pen ei bek hi lo maw, mihingte collective illusion ka da. Tua ina ngamdang pawlkhat zong pen a tua ding a i, tua le tua ding a i ci a mi 100 bang a mi 90 dektak bang pen tan 10 nangawn man lo ei le tua 90 teng i skill development koi ci a bawlsak thei ding. 90 teng i skill development koi ci a bawlsak thei ding ci dan ina. Tua leuleu ciang a, nidang pek zong Kawl kumpi zong ai zong ina, a tuam ina a hanciam na ngamdang zong a pawlkhatte a na vocational school khong bang khong ciang a kipai nuam lo leuleu. Ki vocational training te, skill training te cia kipai nuam lo leuleu. Ina, bangmah hi kei zong a tua na khat khawng mah academic laikhawk kipai kei nuam ngei ngei ci. Tua ina a nawngkaipi mahmah pen hi i collective illusion khat pen i break ding kisam mah. I break ding kisam, koi ci ding hiam cih leh pen hi i upnapi, ahi ding i saksak pawlkhatte pen i reconstruct, kei leh i break bang cia, i khol ngaihsun kik mah, ngaihsun phat kik mahmah ding tawh pawlkhat om ding maw. I education system a tua i zong a pawlkhat i paiziate pawlkhat pen i khol kik ding a i ngaihsut kik phat mahmah ding om ding. Ciang tua sanga, tua kum 10, kum 10 val bang invest pawlkhatte bang neu pan a tuition puak ngek ngek hi lai ci ni maw. Kum 10 val bang invest tawh, tua a ngah pen a ki na khat mahmah hiam, tua leh a dang koi koi cia invest thei ding hiam, ina kha khat om ding. Tua pen khat, ina tua collective illusion i break zawh kei leh pen, gentehna bang a deng a ka cia Zolai a pen hih ding ci pong ina, bang cia, tua leh ei tun ei le ei a kipan ding system pan ding i ci pong a, kuaman hong muang nuam lo i lam amau bang ci leh amau a pai ngei sau khat pen bang cia sep sa maw. Sep ai kei leh na khat sa ina tua pen collective illusion mihingte pen. Tua amau bang a tua tun SAC khong zong a deih phial pawlkhatte zong pen amau pen amau i illusion khat pen break thei nawn lo ina tua pen ai ngei sa khat pen ai hi ding sa sa ci ni. Tua pen revolution i tabot i a hi lo ci ni maw. Revolution pen revol piang lan maw. Lan bang cia lumlet ci mai ni. Lumlet ci na tua pen revolution tabot i a le Zomite sunga i a hi ngei ding kha sa i saksak ina nidang khong a tua i Zomite sunga a nawngkai mahmah pen bang om hiam cih leh pen mindset i mentality pen gentehna bang a i tui kham a tui luang nasia mahmah la lai ve luitui maw. Tua luitui pan a bang ci di a, vamsukna, vamsukna i ci a bang ci pak i a Zo pau a. Tua a kibawl ciang a pen tua pen hih pen nasep tampi tak hong dawn ci a mu lo ina. Thara a vai kici a. Eite hanciam nuam kei ci a kimu zaw khong ci khong maw. Ina i mindset khat pen an ahi ngei ding khat sa pen tua pen hanciam ciam hanciam ciam ci pen tua pen hoih bet lo ci mai nua. Tua pen lo ina a themcik khat zong khat vei ciang a break le tua ciang a alternative exploration pen zong lunglut huai mahmah. Tua ina naupangte sunga i ngeina i na khat sunga i kipat ta zia sung tampi tak pen tua na khat ding kisam ci ni mah hi, muh dan pen kiu tuamtuam pan a muh theihna te ciang a ahi ding khat pekpek ngaihsut hi lo ina ahi thei ding possibility dang koi cia na khat na tua pen kilh thei ding tua pen i tampi tak na tua ina i nute i pate i pute i hong pattah zia pawlkhat pen tua el record lak i nei lo ina ahi ang a pua a hoih a zong a hoih lo pawlkhat pen i zuih ngawp khawl khat om kha ding maw. Om kha ding ina te ciang a break ding ta le na hi ding alternative bawl ding ci le i capacity in cin hiam. Ong om lau lau question mark pi lau lau khat a en na a thak bawl ding i na deng a ka cia Zolai khong bang khong ai zong. Pawlkhatte bang tua 2021 zawh ciang a bang lawp luai ina ei Zomite i na khat education system ei mahmah zong ki hi zo lang ki ut maw. Ina kilawp ci ni. Kilawp luai ina ei Zomite i Zopau Zolai tawh kisin thei ding curriculum bawl ding bang ding ci ni. Ina a tua pen a cih pen hong baih ci ni, a cih pen hong baih ina a hiang a i capacity in hong cin vet lo maw. Ina ei pen tun pawlkhatte pen ei mi sunga leitung bup dektak khong ai zong a ke le i deng ai cia Zomi a dek, Zomi a teng khempeuh le Kawlzang khong nangawn zong mi pungtung khong a uk nuam om di maw. Ina a hiang tua cih thara pen ei pen tun taktak a ei capacity pen mi uk khat nangawn pen i uk zawh ding hoih taka i run zawh nading pen capacity pen kinei nai mahmah lo ci ni. Tua ina capacity building pen i pai mahmah kul ding. Naupangte tun sang na khat pai thei lo. Sang hoih taka i quality education a kah thei lo pen kum 5 bang hi ta ding maw. Tua ina tuate pen risk tam mahmah ci ding, mailam ah i capacity pen ke semsem ding. Tun pen Chin State bang ah pen Tedim Tonzang lam pen mi pawlkhat in ah pen capacity, human resource khong a nei mahmah hong mu lai ding ci ni. Taktak a tun ko nung a survey bang hi le pen sangsia, tua Zogam sunga volunteer sangsia sem hi 70% bang, 70 ya khai nong maw, 70, 70% bang pen high school ciangciang bek a kah ngeite hong hi ta. Ina human resource hong pum nawn vet lo ci ni. Ina nuntak nek haksatna tawh i a pua kipusuak kipai ina tua ina Ina ei risk tampi tak a le ei tuate pen i theih masak ding le te cianga na hat ding kong ngen na ina. In i ngam i lei a pen tun pen i sep nop zong tampi om ding a, kuamah takin sem ding ci tawh pen tampi tak om ding i sep nop ana what bel om ma a ciang how le koi ci a sem to ding. Na te ciang ina resource kicing hiam, tua om lo ina. Human resource pen en pen external pana man lamen thei lo cin, lamen thei lo. Ina i hong pai sunsun zong a tuate pen sustain lo ding maw, i na hat lo ding na tua pen i ngam i lei kuate khui khut sunga nusiat ding i hiam maw, tun cing ai ni tun kei zong bang kum pen middle age a lut toto ding hi ta maw. Tua hi na middle age lut toto ding hi ta na tua khangthakte hong suakte tuate i capacity tua pen i na khat mahmah ding kisam maw. Tua i na capacity building pen nasia taka i thei zahzah hi ding kisam, investment i bawl ding kisam. Ina tulaitak ina Zoland te en zong pen tua university tua i zong a tua dana bawl ina tua ina i adang vocational training khong zong maw, nursing khong zong pawlkhat khong zong om ina, tua ina lungdam huai maw. Ina a yang tuate zong pen i na pen pan ding zong bai ina ta ciang tua pat zawh ciang tua khat a survive sak ding maw, i pat khit khat pen a survive sak ding ong bai lo cini. Tinga ka ci ma banga i kisap i resource tampi tak om bai lo. Ciang tua survive zawh ciang a sustain na ding koi cia bawl ding maw. Tua ina step thum om cini maw. Pan zawh ciang a survive, survive zawh ciang a sustain maw. Tua ina step thum bang om ding na tuate pen tua pat a tampi tak pen bang ken ke bang pen ci bang cia i capacity in ong cin zo taktak diam ci bang pen ka laupi zong tampi tak om cini maw. Tua ina ka laupi tampi tak om ina. Tua ina a hianga pen i pat kei le ei dinga i ci ma banga a pua pana resource kilamen zo lo ding, kilamen kuamah zong ina ong na khat valval di lo maw. Ina ei le ei i din kul ina khat kul cini. Tua ina tua mindset te zong pawlkhat pen tua i kiu ngen na kinguan kul leng. Education pen rel dian lua in cina. Tua ina a hiang ina i khuak i ngaihsut zia a i kisap na te ina i pawlkhat i mindset i break ding ina i thupiang khempeuh pen negative bekbek tawh i ci a muhsa ka khat vei ciang opportunity zong na hi thei. So pawlkhatte bang zong am stay zong bang khong a build nuam i le zong tua pen opportunity zong na hi thei, na hi thei cini. Tua hi na ina tua in tua pen opportunity a mu ding zong tampi cang ciang tua zawh ciang a ei khiang a human resource pen kitam het lo ina a om sunsunte koi cia kaikhawm ding kisam ding maw. Kaikhawm ding zawh ciang a tua om sunsunte kaikhawm vala hong pai thak dingte khangthak pen human resource pen tua sang a zah tampi pen i mui tho i bang cia i product kul ding maw. Capacity pen ei sang ei ciang ei i siamsinte a cih thei dana kei theihna ciang bek a thei khat i pen ken vai ken kei theihna tawh mi khat vai na tua pen ken 80% na tua pen vai sak ina 70% tua dan hi lo ding na ken 80% ka hei le ka sang naupang teng pen 90%, 50, 100% a thei ding tua pen i hanciam mahmah kul ding maw. Tua ina ei tua omsate i level sanga zong a level sangpi tampi tong piang khe ding pen tua pen education pen tun i na sa kul kum 5 bang koi taka kina khat zo pawlkhat ki hanciam a ki ran cin maw. Tua ina resistance i bawl kawma i bawl kawma reconstruction kipai cin, reconstruction kipai i ding ai ci a lam ding, Zogam lam ding hi le tua heu ci a kuan man lang pe di lo maw. Heu le ci a kuan man lang pe di lo. Ina a lang khat a tua resist kibawl. A lang khat a tua yandia pawlkhat a kisam ding, Zomite a ding a kisam ding, khangthakte a ding a kisam ding yandia i institution te, mechanism te, bureaucratic zong i lam kul toto ding maw, bureaucratic system te. Tua ina resist kawma reconstruct pen i pai toto kul maw. Tua ina tua pen education sector pen tampi tak pen i hih kul om lai ding maw, i hih ding tampi tak om lai ding. Ina tenga thungai kuama tek tunga zong thapiak ding i hanthawn hi hang ci inte, lungdam peuhmah ei. Ei, lungdam mahmah ei, Dr. Peter. Lak thupi mahmah ei. Ina i lungsim ngaihsutna zong tampi tak ong sukha in, a diakdiak a bel hi tena na cih sungah collective illusion mate. I vekpi a tan sangkah ding cin a sangkah ngeingai kei in ah tua Zogam pan bang hi leh Kawlgam zong ci mai ni maw, a tamzaw za lakah 80 khawng pen nan sawm kizo lo. In ah tua ciangah a zo sunsun teng zong takutu kah in ah tua khit ciangah nasep ciangah pen a tawm tek sem cih dan maw. In ah hih pen a hi takpi a maw, a hi takpi hi in ah tua pen nang hih dan a hun tawm lo sungah nong genkhiat le a diakdiak a tu hun ah pen a ki sang hoih taka zom kha keng mate ci a lungsim ngaihsutna a nei mate, tampi takte a ding zong hih pen thumuhna khat hi maw. In ah ei i a diakdiak a hih i education system pen a khang a khang a mate ung uk kumpite in ah amau a ding a lem thei penpen ding a na bawl uh. In ah ukdan a nop ding le thumang mahmah ding maw ci a nong gen pen ei a ding in ah manpha sa mahmah ing. In ah hih tungtawn in ah action na ding cih pen bel bang khat a tawm khat maw, challenge khat hi in ah tua zong a haksatna mate hih thu pen a haksatna zong nong gen zong tua pen zong picing sa mahmah ing in ah lungdam.